Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia na sala ka kamurai qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Mai donumaki tale tu na noda porokaramu qo ni sere vou ena bogi edaidai, ena vuku ni nona veitokoni tiko na kabani qo na Paradise Beverages, Tribe ni Lukini Ken, ena bogi nikua. Eda dau mai voqa voutaka kina na veisere vovou mai vei ira na veimatasere. Era dau mai biutaka me mai tavoci, me mai vasikataki kina na nodra sere ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Me rawa ni da marautaka tale ga na lewe ni vanua e Viti na vuku ni veisere eso era vakarautaka vei keda ena veiyakavi. Da raica tiko na loma ni siga tolu sa oti eda biuta tiko yani kina na vuku ni noda sere, se na sere era sa tuvani tu yani vei keda, eda raica tiko na sere mai noda sere vou tiko ena siga Tusiti, ena siga enanoa, baci noda sere vou tale ena siga vinaka nikua, me otioti ka me sogo kina na noda digitaka tiko na sere oqo, ka me rawa ni da rogoca kece kina vakavinaka na sere kece era dau mai vakatagitaki tiko ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Ia, na vuku ni vica na siga sa oti, rua na siga sa oti, na kena mai vakatagitaki tiko na sere oqo, na sere vou, na Noqu Tagi Maucia, mai vei iratou na matasere oqo, na Somo kei na Sau, na gone yalewa sa mai raica tiko ga na veika era biuta tiko mai na sonitaro, ko sa mai winitaka na vuku ni kena tovolei me vakatakilai o cei na iliuliu ni matasere oqo, ena kena saumi donu na taro, winitaki kina na ono na kena Tribe, nona tiko e dua na gone yalewa sa tiko qo na yacana, ka keitou na qai veitaratara tiko kina ena yakavi nikua, volai toka ga qo na yacana na Lena. Ia, ena keitou na qai veitaratara kina vei koya ena yakavi edaidai, ena vuku ni kena sa mai winitaki na ono na kena Tribe. Koya e dau tiki tu ni noda veisivisivi. E dau vakayacori tu ga me baleta na promotion qo ka veivakarautaki kina na kabani na Paradise Beverages Tribe ni Lukini Ken. Ena yakavi nikua. Qo na noda sere vou ena yakavi edaidai. Vakavinavinaka kina vakalevu vei Soane Droti ena vuku ni kena vakarautaki mai na sere vinaka oqo. Noqu Tagi Maucia. Noda sere vou tale ena bogi edaidai. Na sere vou ena Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia na noda sere vou tiko ena bogi vinaka nikua, e otioti tale tiko ga ni gauna me na voqavoutaki kina vei keda ena bogi edaidai, mai tolu na bogi na kena mai voqavoutaki, vakasikataki tiko kina ka tavoci tiko kina ena sala ni kakaburaki qori Viti FM na sere vou oqo, Noqu Tagi Maucia. Mai na matasere qori na Somo kei na Sau, sa toka tale ga na nodratou ilavelave se na video ni sere qori ena YouTube, rawa ni o qai sarava kina na sere qori ka veiliutaki tiko kina na cauravou qori o Soane Pomau, mai na matasere qori na Somo kei na Sau, ka veiqaravi tiko mai ena dau veivakamarautaki tale tu ga mai ena vanua levu ko Amerika ena gauna oqo. Ia dou sa nanumi tiko yani na ilawalawa dou sa sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Au vakabula tiko ga yani qori vei kemudou na matailawalawa dou sosoqona tiko ena bogi edaidai qori mai na Federated States of Micronesia. Dou bula vinaka, vakabibi toka qori vei Master Navi kei Gadi, ena nomudou sa sema toka mai ena bogi nikua, vakakina vei Semisi ena bogi edaidai, vakakina, dou sa nanumi tale tiko ga na itokani, dou sa sema tale tiko ga yani ena wase ni gauna vinaka oqo. Vakakina vei Tukana Uma, ena nomudou dova tale toka ga yani ena vuku ni sosoqona qori, vei Master Navi qori, o Master Netani, dou bula vinaka, vakakina vei Jeff kei Luse, dou sa nanumi tu yani ena bogi edaidai. Nuitaki ni na marautaki tu na noda veitokani ena wase ni gauna vinaka oqo, e. Ia, au veinanumi tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema toka mai qori ena bogi edaidai, vakabibi toka yani na veinanumi ena wase ni gauna vinaka oqo vei Mone Qeleca, ni bula vinaka mai Nasivikoso, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi nikua. Salusalu Josua, dou bula vinaka, yadra vinaka sir, mai Glenbrook, mai Okaladi, mai Niusiladi, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Tui mai Sala Junior, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei kemudrau na yadra bogi tiko ga qori. Mai na Flagstaff Police Post. Dou bula vinaka. Kartik kei Tui mai Sala, e. Drau bula vinaka, au sa note-taka toka na nomudrau veinanumi, qai veinanumi tale tu yani vei kemudrau ena bogi nikua, e. Kei veinanumi tale tu ga yani vei Nemani Kubu, ni bula vinaka, na yadra vinaka mataqali, me qai nanumi ga yani kina o ira kece na boys mai Nausori, na Lawa Ra, sema tiko ga mai Australia, Queensland, vei Vunidrala Boy. Dou sema tiko mai ena bogi nikua. Milika Saukilagi, ni bula vinaka. Cola vinaka na 16 Julie Street, Crestmead ga qori, me qai nanumi ga yani kina sere tarava qori na nomuni veitamani mai Ceva i Kadavu. Na Ceva i Kadavu ena bogi mai Tavuki, Ceva i Tavuki mai Kadavu ena bogi nikua. Bula vinaka Rose na Leba Volavola, ni bula vinaka mataqali. Ui. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua, Yasawa Meuciba. Dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou kece qori. Me Kustino, ni bula vinaka. Nita Tinaji, bula vinaka, varogo tiko ga mai Drana Yavutia, mai Naroko, mai Ra. Ni sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni mataqali ena bogi nikua. Ni na marautaki tiko na noda biau livaliva ena vuku ni noda veisemati tiko ena sala ni kakaburaki qori Viti FM, e. Mere Rai Mawi, ni cola vinaka, cola vinaka. O Nisivoro, o Rarivi, bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tu yani vei iko. Lagilagi Tuivea, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni tau. Tufi Sereve, bula vinaka Tufi. Dou nanumi tu ga yani na tabagone ni Batiki kei na kena timi ni Batiki. Vei na kena itaba. Dou biuta mai. Biuta mai vei au, se tu na veitate me biuta mai vei au. Ninsi Waqabaca, dou bula vinaka. Me qai nanumi ga yani na sere tarava qori, me nanumi ga yani kina na sere lalo tiko ga qori e vale, me nanumi ga yani kina ko Builati, Leba, Suka, Navika, qo ga o Ninsi Waqabaca. E 57 McFarlane Road, Raiwai, e Suva, e. Tufi Saravi. Qai biuta mai, biuta mai na itaba, inbox taka mai vei au. Na itaba, mo rawa ni biubiu tu ena bogi qo. Tinai Solo, dou bula vinaka, dou bula vinaka, Naroa Motusa, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina i Raravau, e Vitau Ose, mai nikua era losi yaqona tiko, e. Ratu Sireli Tuimuru, me nanumi ga yani kina o ratou na turaga so se yaqona tiko ga qori na Solo Nadi Bua. Vakabibi ga vei Turaga Levu, e. Vitokai Saben, dou bula vinaka. Me nanumi tiko ga ni kina qori i Motueka mai Niusiladi, Elizabeth Morris Duguca. Bula vinaka, bula vinaka. Tufi, ke iko sa vakarorogo saka mai na gauna qo, biuta mai vei au, inbox taka mai vei au. Me dua ga vei rau qori me inbox taka mai na itaba. Iosefo Sikeli, dou bula vinaka, ni bula vinaka kemuni mai Lovonivonu, Taveuni. Me nanumi ga ni vei iratou na nomuni veitinani a vale, o Seta na watiqu kei iratou na gone. Isa, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Salote Wainiu, vata ga na sere vei iratou mai Namara i Labasa. Yasawa Meuciba, ni bula vinaka, cola vinaka, me nanumi ga ni vei Douglas kei Kustino, ena Victoria Donald, e. Sa na mai cava tale toka ga kina noda program qo ni Sere Vakarorogo, Sere Vou ena bogi nidai.